Nazareth ndak lo main-main lo. Ah, jadi Nazareth ko kalau lulus, awak nikah samo urang rumah tu, kan tu. Lah padik, lah bulek, ya, bodoh, ya. Ah, jadi kalau tu sorang tu, sorang. Kalau sadakah kan universal sifatnyo. Oh, ini sifat, universal. Urang ndak baagamo pun kalau nyo sadakah tu dapek dibaliak tu lah. Oh, dibaliak je dah. Oh. Model urang-urang luar tu kan nyo dermawan kan. Iya, iya. Kan agamo ndak agamo Islam tu kan. Oh, iya, iya, iya. Iya, tu lah kan nyo ratu kan. Betul, betul, betul. Sahabat itu mambari, nah, pasti nyo baliak, mambari baliak kan. Jadi sesuai jo nominal kan. Iya. Kalau bagi 100, iya, ado lo kali lipek kan. Kalau bagi 1000, ado lo kali lipek kan tu. Kalkulasi matematik di buku tu, saya 10 awak punyo kan. Kurang ciek. Ah, kalau 10 kurang ciek, kalau di matematik normal kan sembilan. Ah, kalau di matematik yang sadakah ko, 10 kurang ciek 9 boleh, nah, itu lah. Berarti tambah sembilan tu, kan? Tambah sembilan lagi. Tambah sembilan lagi, iya. Ado di surah Al-Baqarah kan disabuik tu. Iya, iya, iya. Itu sajo pegangan tu. Ah, sebelum, waktu tes CPNS tu kan itu. Ah, nazar waktu itu. Nazar kan. Oh, kan, oh, nazar ada, ada. Nazar. Nazar ndak lo main-main lo. Ah, jadi nazar ko kalau lulus, awak nikah samo urang rumah tu, kan tu. Lah padik, lah bulek, ya, bodoh, ya. Ah, jadi kalau tu sorang tu, sorang lah, kalau yo lulus, berarti itu jodoh, kan tu. Jadi, kalau seandainya ndak lulus, patang tu ndak nikah-nikah ke? Nah, itu lah lain cerita. Lain cerita. Itu kan menguatkan tekad. Menguatkan tekad, iya, betul, betul. Sampai ada beberapa nazar yang lain, kan. Cuman itu yang paling, istilahnya mungkin ndak harus ada orang yang peluk gitu, kan. Karena ada yang ndak yakin gitu, kan. Iya. Kalau awak meyakinkan hati tu di situ, kan. Alhamdulillah, setelah lulus tu, hal-hal yang sulit tu jadi kemudahan. Jadi kemudahan. Sampai alhamdulillah ini, ya begitulah. Yo, untuk yang sedang menonton channel iko, video iko, apo quotes-quotes yang dari Dazul untuk kami-kami yang alun ko, kan itu, yang alun dalam merintis karir tu, yang alun berhasil lah tibo. Baa se langkah-langkah yang harus kami lakukan, a se yang harus kami karajokan, a yang harus kami tekuni, kan itu. Kalau dari awak sebenarnya, kalau quotes sih, baa ya. Lebih ke tips, Bu, ya. Oh, lebih ke tips tu banyak. Apa namo tu? Ya, yang pertama, sayang urang gaek. Itu perlu bana. Iya, betul. Kunci kesuksesan dari seorang anak tu di urang gaek, ya. Di urang gaek, iya. Nah, disampaikan lah, Bu, ya. Tanolah tu lah pasti, kan. Iya. Ah, itu ridho urang, tanolah tu ridho urang gaek, ridho urang gaek, iya. Ah, yang kedua, jan pernah miliah karajo itu sajo. Ah, karano awak tu mungkin dek tanolah ado jenjang. Iya. Ah, yang kini ko cubo dulu. Itu pengalaman untuk pertamo. Ah, iya, iya. Karano awak baru ka lahia tu, baru ka setelah lulus tu kan itu ya, rekam jejak urang tu kan itu kan. Mulai meniti kehidupan tu di situ kan. Jadi, jan pernah mamiliah karajo. Jan pernah gengsi melakukan karajo apapun. Ah, iya, iya. Ah, yang penting halal lah. Ah, jadi kalau karajo elok tu ndak buliah dah. Yang gawatnyo kan iko lah, nah. Alah, awak alun ado karajo kini kan, awak mamiliah lah, kan itu. Awak mamiliah lah. Tu ndak ado dapek karajo lah. Itu sebenarnya di tempat karajo mungkin yang awak terimo, diterimo, tapi awak ndak jadi karajo tu mungkin ado pengalaman yang godang daripado itu kan. Ah, iya, itu. Ah, iko ah karajo mande sajo karajo, ah. Itu jadi ndak apo kan. Iya. Pokoknya tetap berusaha, jan pernah menyerah, berdoa, itu yang paling penting jan lupa sedekah. Jan lupa sedekah. Ah, itu saja. Kalau dari awak tu mungkin itu tipsnya ya. Jadi, jan sanak lo mamikirkan kan, inyo lah kayo kini, inyo lah kayo kini. Wajar sih inyo sombong kini, inyo lah. Iya. Bukan inyo sombong, tapi inyo mungkin, berkemungkinan kan itu. Iya, lupo. Mungkin, ha? Lupo, bukan lupo. Ndak, mungkin inyo apo, apa namanya? Inyo udah berhasil merintis dari karir dari nol, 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 sampai inyo terbentuk mode kini kan. Urang bapikir inyo lah sombong. Ndak niat di dalam hatinyo itu kan, cuman inyo manampakkan berhasil, aden ko lah berhasil kan itu. Kalau sebagai awak yang alun berhasil ko, Jan sampai awak mancacinyo, "Oh, inyo sombong, inyo sombong." Jan. Jan sampai awak caci model itu. Itu pandapek awak surang. Tapi jadikan itu motivasi untuk awak. "Eh, inyo lah berhasil model itu." Jadikan cambuk. Ah, jadikan cambuk untuk diri awak surang. Baa nyo sampai nyo model itu. Eh, urang tu model itu, aden harus lo model itu, ah. Itulah inti. Urang tu bisa, masa iyo awak ndak bisa, ah, gitu. Itu. Ah, kekurangan urang tu dari awak, kan. Jan, ayo, inyo dapek itu, itu lah, itu lah lain carito. Ah, itu lah lain carito. Itu panyakik itu. Panyakik tu. Panyakik nyo dapek dah, eh. Pikiran itu gitu lah, kan. Jangan tengok je urang bali Honda, tengok urang bali oto, kan. Eh, urang tu bali tu piti. Iyo, piti, kan. Piti tu usaho inyo, kan. Usaho inyo, kan, itu. Ah, awak tu manga awak yang ka cemburu, kan, itu. Agak lo, punyo Honda, punyo oto. Iyo, usaho piti, kan. Ah, itu. Ah, usaho lo, kan. Usaho. Ayo bisa usahakan, yo usahakan lo, dapek piti bali lo, kan, itu. Jan iri-irian lo, ayo urang tu punyo itu, bacemeeh lo, inyo baburu-buru, inyo baburu-buru, itu kan. Iyo, iyo. Cukuik dipendam sajo sakik ati tu. Cukuik dipendam. Jadikan cambuk, yo. Cambuk untuk awak, awak bisa lo begitu, kan. Jadi yang intinyo, yang sabana-sabana intinyo, kan manuruik awak sanak, iko pandapek awak surang. Jadi pangalaman biografi Bapak Zulkifli tadi, jadi pangalaman inyo pantang manyerah. Walaupun itu, oh, mungkin tujuan sanak, nio jadi polisi, tujuan sanak nio jadi PNS, apo, tujuan sanak nio manjadi guru, tujuan sanak nio, cita-cita sanak nio manjadi pengusaha, misalnyo kan. Yo, awak ndak nio jadi tekanan urang tu, pengusaha kan. Ah, pengusaha. Jadi pengusaha tu ndak lo payah, ndak lo murah tu. Susah. Memanage diri sendiri, yo kan? Memanage diri sendiri. Itu di dalam merintis suatu karir, suatu cita-cita untuk mencapai cita-cita, itu pasti ado kegagalan. Pasti. Pasti. Pasti ado kegagalan. Ah, tapi di situlah ditengok di ma letaknyo urang yang berhasil. Ah, mampu ndak inyo melewati itu, mampu ndak inyo melewati, apa namanya tu dah, kegagalan-kegagalan, rintangan-rintangan untuk mencapai ke puncak. Nah, jadi jan pernah menyerah, berusaha terus. Jalan pasti ada, kan itu. Ayo. Ayo. Sampai ketemu lagi di channel selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.